Биһиги анал биэриибитигэр биһиги аптекабытыгар баар бу туһалаах эмтээх оттор тустарынан кэпсииригэр көрдөстүбүт. Биһиги аптека заведующайыттан Зоя Калиничнаттан. Баһылса Зоя Калинична кэпсииргэр көрдөстүбүт. Биһиги аптекаҕа билигин бу ханнык эмтээх оттор уонна кылгастык туохха туттуллалларын, хайдах туттуллалларын кэпсиэм. Хара дууба бу от соҕуруу дойду үүнээйитэ. Кини стоматикка, күөмэй сайҕанарга уонна миили ыарыыларыгар, атах ууланарыгар туттуллар. Өссө туохха тэллэйтэн отравлениеҕа эмиэ настой оҥорон баран иһэрдэллэр искэннээх уулаах баастарга. Ону биир соло ложка оту ылан баран 200 грамм итии уунан кутуллар уонна 30 мүнүүтэ ититиллэр. Ону туттар оргутан баран, холуран ол настой оҥорон баран икки суутка эрэ туруохтаах. Аны бу трава тысячелистника. Бу от биһиэхэ Саха сиригэр үүнэр, бу биһи хатырыкпытыгар эмиэ сүрдээх ханна баҕарар үүнэр, киһи бары бу бары бу оту билэҕит. Бу буоллаҕына фармакологическай свойствота сүрдээх баай. Кини противовоспалительнай, бактерициднай, антиаллергическай свойстволары дьайар киһиэхэ бааһы үтүөрдэргэ туттуллар уонна буоллаҕына бу настойкатын оҥорон баран хаан свертывай маһа тупсарыгар эмиэ туттуллар. Эмиэ маны икки столовая бу туоҕун отун 200 грамм итии уунан кутан баран 15 мүнүүтэ эмиэ ититиллэр уонна ону стакан икки гыммыт биирэ стакан икки гыммыт биирин иһиллэр эбэтэр стакан үс гыммыт биирин биирдэ иһэргэ ыарыы хайдаҕыттан уонна былаанна өссө бу туохха клизма оҥоһуллар ити геморройга хаан геморройдаах киһи хаана барарыгар онно сүрдээх үчүгэйдик эмиэ көмөлөһөр клизмаҕа. Аны бу пустынник ото эмиэ бу соҕуруу дойдуга үүнэр от. Кини киниттэн настолько пустынника готовай эмиэ баар буолааччы урут билигин биһиэхэ бу ото эрэ баар. Кини кыайан утуйбат буоларга, неврозка туттуллар уонна сүрэх ыарыылаах дьоннорго вегетососудистая дистонияҕа уонна өссө кырдьаҕастарга ити тыыннара кылгыыр иҥин кырдьаҕастар онно иһиэхтэрин сөп буоту. Эмиэ 200 граммы ыстакаан аҥаара ууга итии ууннан кутан баран 15 мүнүүтэ устата булкуйа туран эмиэ сылытыллар. Уонна ыстакаан үс гыммыт биирин иһиллэр күҥҥэ иккитэ, иккитэ үстэ аһыан биир чаас иннинэ. Онтон бу листьев эвкалипта баар. Бу эмиэ сүрдээх үчүгэй от, эмиэ соҕуруу дойдуга үүнэр от, биһиэхэ үүммэт бу от. Ингаляцияҕа, орзыга, орвига уонна туохха сөтөлгө туттуохха сөп бу оту. Өссө бу оттон туох хлорофиллип диэн бу биһиэхэ хаҥа эмиэ бу оттон оҥоһуллар сэбирдэҕин хлорофиллартан оҥоһуллубут эм кэллэ биир бырыһыаннаах таах спиртовой настойка. Бу маны буоллаҕына уопсайынан туохха туттуллар? Трофическай язваларга уонна буоллаҕына кини эрозияҕа дьахтар ыарыыларыгар манан туох тампон оҥорон баран тутталлар уонна ожогка үчүгэй бу эм ожогка туох примочка оҥорон. Аны бу эвкалиптан буоллаҕына ингалип диэн эм састаабыгар бу эвкалипт эмиэ киирэр уонна буоллаҕына өссө урут аптекабытыгар настойка эвкалипта диэн готовай баар буолааччы уонна буоллаҕына ити урут илии атах сүһүөх ыалдьарыгар массив комон диэн баар этэ ол эмиэ бу от састаабыттан эмиэ ол от эмиэ ол эм састаабыгар киирэр. Аны трава череды. Бу от буоллаҕына череда Диатезка, кутургуйаҕа уонна былаана золотухаҕа оттон иһин биир диатез курдук нейродермикка туттуллар уонна өссө туохха мочегоннай курдук эмиэ туттуллар. Эмиэ икки столовой ложканы 200 грамм ууга итии уунан кутан баран чаас аҥаара ититиллэр. Онтон эмиэ иһиллэр уонна баллааны иһиэххэ сөп. Ол туох мочегоннай курдук уонна өссө оннук настойка оҥорон бараннар диэтиэхтээх ону ол уутугар кутан оҕону сууйаллар. Аны лист крапивы баар биһиэхэ. Бу лист крапивы биһиэхэ үүнэр от. Кининэн настой оҥороннор баттахтарын суруналлар баттах үүнэригэр уонна кылапачыйарыгар перхоть суох буоларыгар бу көмөлөһөр бу от. Уонна былаана атеросклерозка, железодефицитная анемияҕа, холециститка, гастрикка искэ иһиллэр манна долькалардаах ол долькаларын 200 грамм ууга кутан баран эмиэ 15 мүнүүтэ итии уунан кутан баран 15 мүнүүтэ ититиллэр ол кэнниттэн ону эмиэ просаживайдаан баран искэ иһиллэр уонна ол баттах уунарга эмиэ ууга кутан буккуйан онон сайҕаныллар. Сөп, аны Зоя Ильинична кырдьаҕастарга сөтөлгө аналлаах, ревматизмҥа аналлаах ханнык эмтэр бааллар? Кырдьаҕастарга билигин бу биһиэхэ хаҥа кэллилэр. Оттон уруккуттан бааллар, ону бу билигин хаҥа кэллилэр бронхолитин диэн. Бу бу буоллаҕына ити кырдьаҕастар бронхальнай астымалаах уонна бронхиттаах уонна наһаа тымныйан баран күүскэ хөтөллөр киһиэхэ наһаа туһалаах бу оҕолорго эмиэ барар кыра оҕолорго. Уонна бу бромгексин диэн хөтөл эмэ кэллэ эмиэ улахаттарга уонна оҕолорго эмиэ баар. Бромгексин аны фанилип диэн бу эмиэ эм кэллэ хаҥа эмп урут суох этэ эмиэ катарга уонна хөтөлгө туттуллар улахан дьоннорго туох Аны кыра оҕолорго буоллаҕына бу колпол диэн эм кэллэ бу буоллаҕына жаропонижающай, болеутоляющай маны оҕо сүрдээх суспензия сүрдээх үчүгэйдик сөбүлээн иһэр уонна буоллаҕына оҕо температуратын түһэрэр туох даҕаны побочная суох бу эми оҕо үс ыйыттан туттуллар көҥүллэнэр үс ыйыттан уже туттуллар уонна сааһынан ол төһө чаарнай ложка ол сааһынан бэйэтэ манна үчүгэй баатык сурулла сылдьар хайдаа иһиллэрэ. Аны буллаана быраас ырысыаба суох оҕолорго ханнык эми ылыахха сөбүй? Быраас ырысыаба суох дьэппитим курдук калпал уонна буллаана таблетка от кашля билигин баар хөтөлөмө порошокпут суох буолан микстура оҥоһуллубат. Ону бу таблетка от кашля диэн баар биһиэхэ уонна бұл парацетамол температура түһэрэр уонна туох бромгексин ылыахха сөп сөтөлгө эмиэ. Чэ уонна бу антибиотиктар иҥин барыта быраас көрүүтүнэн, быраас ырысыабына. Билигин бии ити бары билэбит эмпит сыаната олох наһаа ыараата. Ону туох билиги быйыл туох чэпчэтиилэр, кырдьаҕастарга иҥин ылгуота иҥин диэн көрөллөр да? Туох Ааһа, мин биһим биир быйылгы дьылга да 1996 сылга иһин биир урукку сыл курдук чэпчэтии хаалла. Ол курдук сэрии ветераннара, инвалидтара, тыыл ветераннара уонна Чурапчыттан ити Чурапчы көһүүтүн кыттыылаахтара уонна үс саастарыгар дылы оҕолор оҕолор босхололлор. Өссө элбэх оҕоло алта оҕоттон үөһэ элбэх оҕолоохтор олор эмиэ босхололлор оҕолоругар уонна была Чэ, үрдэ элбэх дини онкологическай ыарыһахтар. Аны инвалиды первой, второй, третьей группы босхололлор. Оттон третьей группа инвалидта холобура үлэлиир буоллахтан биэһэн бырыһыанын төлүүллэр. Эмпит тоҕо наһаа ыараабыт диэн биллэрэллэрий? Наһаа ыараата диэн. Эм кырдьык бу бүт кэлиҥҥи кэмҥэ биһи олохпут ыараабытынан эмиэ ыараан иһэр ол курдук биһиги эмпит тоҕо ыараата диэн буоллаҕына Наһаа ыраах иттэн билигин эмиэ аҕалаллар. Аны бэйэлэрин бэйэлэрэ үбүлээн ол транспортировкатыгар аны атыылаһан ылаллар. Онно тиийэннэр холоро Москваттан Новосибирскай курдук сирдэртэн наһараах иттэн аҕалаллар. Ол онтон кэлбит эмтэр, конечно, наһаа ыарахаттар. Оттон бу бэйэбит холоро аптечный пууҥҥа куоракка баар эмтэр даҕаны ыарахаттар, потому что поставката иһин биир транспортировката наһаа ыарахан. Бүгүн бу үчүгэй кэпсээниҥ иһин улахан махталбытын биэрдибит. Пожалуйста, аптекаҕа сылдьыҥ, кэлиҥ, сүбэлэтиҥ, эмтэниҥ. Спасибо.